Sentru Nasionál Chega hala'o enkontru ho parseiru sira hodi ko'alia kona-ba prezervasaun arkivu no dijitalizasaun iha Sentru Nasionál Chega. Segunda-feira, loron 26 fulan Agostu tinan 2024, iha salaun Sentru Nasionál Chega, antigu Komarka Balide, Dili. Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega, Hugo Maria Fernandes, informa, ekipa traballu ne'ebé kompostu husi organizasaun nasionál, instituisaun rejionál no mós internasionál, hala'o enkontru hodi ko'alia kona-ba prezervasaun arkivu no dijitalizasaun iha CNC. Enkontru ida ba ekipa traballu ba dezenvolvimentu arkivu Sentru Nasionál Chega ne'e. Ekipa traballu ne'e kompostu husi organizasaun nasionál, instituisaun nasionál Timor nian, no mós instituisaun rejionál no internasionál. Instituisaun nasionál sira-ne'e mak Sentru Chega rasik, iha KMSTL, iha Arkivu Nasionál Timor-Leste, ho mós Arkivu Muzeu Rezisténsia. Agora, sira husi internasionál ne'e mak primeiru husi ECCC, ne'e Sentru Arkivu Foun ne'ebé mak harii iha Kamboja, ONU harii, depois de tribunál iha Kamboja hotu, ida fali husi Memória Mundiál, Memória Funu nian iha Koreia do Sul, ida seluk mak Arsip Nasionál Indonézia. Entaun, ekipa ne'e nia responsabilidade mak atu tulun arkivu Sentru Chega nian iha nia dezenvolvimentu. Sira ita konvida mai loron rua, enkontru komesa ohin to'o aban, para depois sira bele fó rekomendasaun ba Sentru Chega, rekomendasaun tékniku mak barak liu, liuliu ekipamentu saida mak Sentru Chega presiza sosa, para depois bele dijitaliza arkivu sira ne'ebé mak sentru iha, oinsá mak fó asesu di'ak liu ba públiku, oinsá mak harii sistema ba asesu ba arkivu nian. Entaun, sira sei fó sira-nia esperiénsia husi sira-nia instituisaun ida ba Sentru Chega, para depois Sentru Chega bele iha sentru arkivu ne'ebé mak di'ak liu. Hanesan agora imi akompaña, ita harii hela sentru arkivu foun iha oin ne'ebá. Entaun, ekipa traballu ne'e sei fó rekomendasaun ba, liuliu rekomendasaun ba asuntu tékniku. Ita durante ne'e ita halo dijitalizasaun. Só ke dijitalizasaun ho ekipamentu ne'ebé maka simples, eh? Ekipamentu ne'ebé maka hanesan scanner sira ki'ik. Maibé se imi haree ba númeru arkivu ne'ebé mak tenke dijitaliza, ne'e mais de 50 e tal mil. Entaun, ita labele ho de'it ekipamentu sira simples de'it. Ita presiza ekipamentu ne'ebé mak mais avansadu, mais sofistikadu. Entaun, ami bá tiha ona vizita, iha tinan ida-ne'e, tinan kotuk bá vizita Koreia do Sul, bá haree sentru arkivu sira ne'ebá, bá vizita Kamboja, bá vizita Indonézia rasik. Entaun, husi vizita ne'e mak ami hanoin katak di'ak mós lori fali sira mai para haree Sentru Chega nia arkivu ne'e oinsá. Entaun, durante ne'e ita halo dijitalizasaun, hanesan tinan 5 nia laran ne'e, dala ruma ne'e, ita husi 50 mil ne'e, 10 mil de'it seidauk. Problema tanba fasilidades, eh? Fasilidades la sufisiente. Ekipamentu mós la'ós ekipamentu ne'ebé modernu, sofistikadu. Entaun, ho sira-nia prezensa ne'e, ho sira-nia rekomendasaun sira, bele tulun Sentru Chega para depois bele aselera. Aleinde ne'e, ekipa traballu ne'e mós orsida ba oin sira sei kontinua fó apoiu. Apoiu teknikamente ba Sentru Chega, oinsá mak bele kontinua dezenvolve sentru. No ekipa hirak ne'e, sira-nia responsabilidade maka atu halo arkivu Chega nian iha dezenvolvimentu. No partisipa iha enkontru ne'e mak parseiru sira, tantu nasionál no internasionál sira, inklui konvidadu sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.